Бүгүн Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо, Саха СССР Үрдүкү Сэбиэтин депутатынан үлэлээбит Ытык Сүбэ чилиэнэ, Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылааҕа Кирилл Павлов 90 сааһын туолла. Кирилл Егорович төрөөбүт Бүлүүтүгэр уонна республика социальнай-экономическай сайдыытыгар үгүс кылаатын киллэрбит, бу күҥҥэ диэри ыллыктаах санаатын тиэрдэр ытык кырдьаҕас. Республика бочуоттаах олохтооҕун өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн биһиги корреспондеммыт Екатерина Мосова эмиэ эҕэрдэлээтэ. Эһиил дойду үрдүнэн ветеран хамсааһына тэриллибитэ 30 сыла туолар. Бэлиэ түгэни көрсө Кирилл Егорович өссө биир үйэлээх үлэтин суруйар. Аҕа көлүөнэ албан ааттаах суолун историяҕа хаалларыы кырдьаҕас саллаакка ытык иэһин кэриэтэ. Кини Илиҥҥи сэриигэ кыттан Квантунскай армияны үлтүрүтүспүтэ. Диверсаннары сойуолуур бойобуой сорудахтары хорсуннук толорбута. Үс түүн утуйбакка сылдьаҕын. Ханна эмит утуйан аллаххына олорун буллахтарынаттан үс киһини аанньа гыныахтара биир пикапка үс буолан биир мойор ол туох безопасность киэнэ биир туох суопар уонна мин стрелок үс буола сылдьабыт. Кирилл Егорович төрүт сирэ күндү дойдута Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгэ. Кырылас кумахтаах Бүлүү сирэ сайдарыгар ытык киһи үтүмэн өҥөлөөх. 14 оскуола, 10 кулууп, аны туран фельдшерскэй пууннар, үрдүк күүрүүлээх уот линиятын өрүһү туоратыы, сибээһи сайыннарыы, Бүлүүнү гаастааһын. Орто түҥнээҕи газовай месторождение арыллыбыта, кини саппаһа быһаарыллыбыта, Кыһыл Сыыр үрдээҕин хайдан барбыта уонна 1974 сыллаах Кыһыл Сыыр рабочай бөһүөлэк статуһун ылбыта. Ол иннигэр кини вахтовай бөһүөлэк курдук ааҕыллар этэ. Өссө биир сайдыыны түстүүр суолталаах үлэтинэн Бүлүү аэропордун оҥорторуу буолар. Анал бырайыагынан бетон площадка кутуллан, көтөр аалынан сырыы лаппа тупсубута. Бу 12 мөлүйүөннээх тутуу икки уочаратынан үлэҕэ киирбитэ. 80 сыллаахха бүтэрбиппит. Онтон ылата көтөр буолбуппут уонна вокзалы өссө туспа Петербурга хаастаабыппыт. 1982-87 сылларга Кирилл Павлов Үрдүкү Сэбиэт Президиумугар үлэлээбитэ. Үс төгүллээн норуот депутатынан талыллан, бюджеты былаанныыр хамыыһыйаны салайбыта. Онно особенно депутаттар накаастарын бу бюджекка киллэриигэ уонна ол кинилэр хайдах туолан иһиилэрин депутаттарга иһитиннэриигэ кини олох бэйэтинэн ылсан үлэлиир этэ. Ол өйдөнөр, потому что бэйэтэ оройуонтан бу Россия председателя сылдьан ити эппиэттээх комиссияны халайбыта. Норуот ааспыт олоҕун ыччакка тиэрдиигэ Кирилл Павлов күн бүгүҥҥэ диэри үлэлэһэр. Кини өйдөбүнньүк кинигэ сэттэ туомун бэлэмнэһэн турар, тыылга кыайыыны уһансыы туһунан сурукка киллэрсибитэ. Биһи кэккэбитигэр уһун үйэлэргэ сылдьан итирдик аргыый аай биэсти сыл хааман-хааман сүүс сааһыгар бурдук кэлэн көрсүһэрбит буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Кирилл Егорович олоҕун аргыһа Дария Алексеевналыын биэс оҕону күн сирин көрдөрөн элбэх үтүө ыччаттаах, үтүөкэн кырдьаҕас эдэриттэн чөл олоҕу тутуһан хас күнү үөрэ көрсөр. Былыр мин ийэм этэр этэ, киһини киһи киһи гынар диэн. Ол муударай үөрэтиэбит. Дьон олоҕун кэскилин туһугар үлэлиир сыаллаах-соруктаах буоллаххына, дьон-сэргэ эйигин убаастыыр, дьон-сэргэ эйигин өйүүр. Республика ытык олохтооҕор 90 сааһынан бүгүн саамай истиҥ үтүө тыл ананна. Ил Дархан махтал суруга туттарылынна. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.